rabbiin haalaati irra jirtu beeku kamanaati keessa jirtu beeku kabiyyaati jirtu beeku kawaanati keessa jirtu beeku ammatti rabbi si yaadirmatu aamin ji kanamarraa qeebaluu isaa kadu'aayi namarraa ol fuudhu rabbii nuti jaalannu kanuti itti amannu santu rakkoo jalaa nama baasa amma yujiibul mudxarra idaa da'aa nama rakkate rakkoo jalaa baasu isa rakkoo jalaa rabbi isinaa baasu rabbii waa dhabaan fuula namaa isin hin dhaabin waa dhabaan fuula namaa rabbi isin hin dhaabin dhukkubaan mana yaalaa rabbi isin dhaabin rabbiin hanga addunyaa tanarra jirtu fayyaan si haa qananiisu qabeenya guddaa siifi horteete hunda ga'u ka barakaa qabu qabeenya alaaleen si haa qananiisu jaalalaan si haa qananiisu jibbansa rabbi sirraa haa qabu maatiin tee hundi si haa jaalattu abbaan mana keetii si haa jaalatu haati mana keetii si haa jaalattu ilmaan kee si haa jaalatu firri kee hundi si haa jaalatu ollaan kee hundi si haa jaalatu hawaasni hundi si haa jaalatu rabbiin si haa jaalatu dura warri samii si haa jaalatu warri lafaalleen si haa jaalatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa takkatti hoggaa seenti nama fiinxaboo rabbi si haa godhu kaayyoo ati sammuu qabdu san galmaan si haa ga'u kaayyoo tee rabbi galmaan si haa ga'u bultii kana sitti hammaatte tanaas rabbi si haa tolchu bultii sitti hammaatte sa toluu didde tana rabbi siif haa tolchu bultii tee bultii bareeddu rabbi si haa godhu bultii islaamaa ta jaalala qabdu ta gammachuu qabdu ta barakaa qabdu ta kabajaa qabdu bultii bareeddu rabbi isin haa godhu bultii harka ol qabdanii kara jannataa waliin deemtan ta keeysan rabbi sodaattan ta mana keeysan keeysa jaalalti keeysa jirtu wal kabajuun keeysa jirtu wal guddisuun keeysa jirtu wal barsiisuu wal guddisuu malee wal xiqqeessuu fi wal tuffachuu wal tumuu ka keeysan jirre kaamtu walii yaaduun keeysan jirre ka wal arrabsuun keeysan jirre mana bareedaa mana keeysan barakaa mana qabu mana bareedaa isin ga'u kamaatii teessan hunda ga'u rabbi isiniif haa kennu yaabbii bareedduu rabbi isiniif haa kennu ka mana hin qabne rabbi mana sitti haa godhu ka yaabbii hin qabne rabbi yaabbii sitti haa godhu ollaa keetis ollaa gaarii rabbi siif haa godhu dalagaa teetis dalagaa bareedduu rabbi siif haa godhu qabeenya ati qabdu keessaas barakaa siif haa kaa'u kan biraatis rabbi siif haa dabalu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan kee keessa barakaa si haa kaa'u ilmaan biraatis rabbi isiniif haa dabalu warri bultii qabdan bultiin teessan ta gammachuu qabdu rabbi isin haa godhu ta nyamnyamii hin qabne ta hiraari hin qabne ta waliin jibbuun keessa hin jirre ta hamtuu waliin yaaduun keessa hin jirre bultii gartee miqqanyaan keessa hin jirre ta warri falfalaan deemu keessa hin jirre ta warri isinii hamtuu isinii yaadu keessa hin jirre bultii kasii rabbi isin haa godhu warri bultii hin qabnes bultii bareedduu ta jaalala qabdu ta gammachuu qabdu ta qabeenya qabdu ta iimaana qabdu rabbi isiniif haa kennu ilmaan diineen rabbi isin haa qananiisu addunyaa tana keessatti waan isin feetan hundaan rabbi isin haa qananiisu waan khayrii isiniin qabu hundaan rabbi isin haa qananiisu barnoota keessatti nama fiinxaboo rabbi isin haa godhu naggada keessatti nama fiinxaboo rabbi isin haa godhu bultii keessatti nama fiinxaboo rabbi isin haa godhu ilmaan keessan ilmaan isin caalu kagartee ilmaan itti isiniin boontan ha isaaniin isin boontan si galtee ilmaan qaceelaa ha eega addunyaarra isin deemtan illee du'aa isinii godhu ilmaan ajaja keessan fudhatu ilmaan isin qaddamu ilmaan waan isin jettan malee waan biraan hojjenne ilmaan gaarii rabbi isiniif haa kennu ilmaan ollaan hundi irraa gammadu ilmaan hawaasni irraa gammadu kanamuu du'aa godhuuf ilmaan akkasii rabbi isiniif haa kennu ka jallates rabbi haa qaceelchu ka qaceele imaanarra rabbi haa sabachiisu warra wal dide rabbi walaa taasisu ka wal jibbe walaa jaalachiisu firadda wal muura rabbiin walaa maxxanfachiisu ollaa wal jibbees rabbi walaa jaalachiisu hawaasa tokkummaa dhabees tokkummaa rabbi isaaniif haa kennu bilisummaa illee rabbi nuuf haa kennu biyya teenya illee biyya nagaa rabbi nu haa godhu ta quufa qabdu biyya gartee jireenyi isii kana ibiddatee kun illee rakishee biitilleen ta quufa qabdu kan namni hundinuu rakkoo jalaa bahee namni biyya barnootaa fi
qabeenya qabdu, ta fayyaa qabdu, ta tokkummaa qabdu, ta wal dhageessu, ta gabrummaan keessa hin jirre biyya ta'uu inni keessaa lalisu rabbi nu haa godhu. Yaa nama biyyarraa baate hawaan biyyatti hin deebitu dhabde rabbi sin qaaneessin. Rabbi sin qaaneessin. Rabbiin biyyarraa si baase duwwaa sin galchin. Rabbiin biyyarraa si baase qabeenya guddaa barakaa qabu. Kasi gahu, kamaatii ta'e hunda gahu, hortee ta'e gahu, siif kanneen rabbiin biyya si haa deebisu. Sii fayyaa qabu, qabeenya keetis sii kanneen irratti abbaa si godhee. Rabbiin gatii si godhee biyya si haa deebisu. Yaa nama biyyarraa baatan xiqqeenyaan rabbi biyyatti isin hin deebisin. Yaa nama biyya keessa jirtan xiqqeenyaan rabbi biyya alaa isin hin oofin. Bakkuma jirtan sanitti riskii guddoo isiniif haa kennu. Bakkuma jirtaniin manaas isinitti haa godhu. Malaas isinitti haa godhu. Barnoota keessanis barnootaas rabbi isin haa barsiisu. Bultiis rabbi isinii haa tolchu. Jaalalaas rabbi isiniif haa kennu. Bilisummaas rabbi isiniif haa kennu. Gabrummaa jalaas rabbi najaa isin haa baasu. Bakkuma jirtanitti Oromiyaa keessa jirtanis achumatti rabbi isin haa gammachiisu. Qabiyyarraa baatan yaa shamarran yaa dhiira warra biyya Arabaa jirtan. Rabbiin warra isin bira jirtan garaa isinii haa laaffisu. Hamtuu isaanii rabbi isinirraa qabu. Khayri isaanii rabbi isiniif haa kennu. Biyya faranjii jirtanis akkasumatti khayrii warra sanii rabbi isiniif haa kennu. Hawaasa sanii hamtuu isaanii rabbi isinirraa qabu. Biyya biraa jirtanis akkasumatti rabbi gatii isinitti haa godhu. Qabeenya isiniif kenna irratti abbaa isin haa godhu. Akkuma laffaatanii dalagu jirtanitti nama gartee abbaa irratti ta'u kaifumaa khayrii keessa baasu kaifii itti fayyadatu kaifii Makkaa Madiinaan ziyaaru hajjii godhu rabbi isin haa godhu. Gammachuu malee gaddaa'ira rabbi isinirraa haa qabu. Yaa nama gartee ni wal godhattanii haala fagoo jirtan rabbi yeroo dhiyoo keessa wal bira isin haa fitu. Ka wal fuudhu deemtan haala isinii mijeesse rabbiin warra wal fuudhu rabbi isin haa godhu. Bultii teessan isin haa bareechu. Kan ammoo irra deebuudha warri gartee fuuteetuma hiikaa jirtu ta heerumteetuma bahaa jirtu rabbi sirraa guutu. Atis nama ifeeku rabbi si haa godhu. Atis yaa dubartii nama ifeeku rabbi si haa godhu. Atis ilma dhiiraa nama ifeeku rabbi si haa godhu. Amma booda nama guddachaa deemu rabbi si haa godhu. Bultii amma booda horatu nama jabeeffatu rabbi si haa godhu. Waan bultii diigaa tanaas waan siin hin mallees rabbi isinirraa qabu. Quxurii teessan malee quxurii teessan waan hin ta'e rabbi isinirraa qabu. Abbaa manaa haa imaana qabu. Haadha manaa ta'e imaana qabdu. Ta waan isin feetan hundarraa harkattan isiniif kanneen isin haa gammachiisu. Dhukkubsataa keenyallee rabbi haa fayyisu. Hawaasa muslimaa irraa haa dhukkubsatu rabbi si haa fayyisu. Yaa nama mataan si dhukkubu. Ijji si dhukkubtu. Gurri si dhukkubu. Ilkeen si dhukkubtu. Qaama keetirraa bakka fedhe si haa dhukkubu rabbi si haa fayyisu. Rabbiin fayyaa siif haa kennu. Fayyaa rabbi si haa kennu. Nyaanni ati nyaattu dawaa si haa ta'u. Bishaan ati dhugdu dawaa si haa ta'u. Uffanni ati uffattullee dawaa siif haa ta'u. Deemiinsa ati deemtullee dawaa siif haa ta'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaa guutuun isin haa qananiisu. Nama islaamaa irraa ka du'e rabbi jannatul firdoosiin isaan haa qananiisu. Ka jirullee rabbiin islaamu tokkummaa rabbi nuuf haa kennu. Quraana rabbiitii fi hadiisa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam irratti tokkummaa rabbi nuuf haa kennu. Hawaasa gartee haqa beekee jala deemu. Qabaaxila beekee irraa fagaatu rabbi nu haa godhu. Warra lubbuu isaanii gabbaru rabbi nu hin godhini. Warra rabbi qofa gabbaru rabbi nu haa godhuuti. Rabbiin jannata irraa firdoos keessa wajjin nu haa qananiisu. Qabriin teessan caffee jannata haa taatu. Gaafiin maletti adabbiin malee nama jannatti seenu rabbi isin haa godhu. Milkii hirkadhaa. Rabbiin ifii jannata kophaa teessanii isin galchee maatii teessanii biddee isin geessee rabbi isin hin qaaneessin. Haadha abbaa keessanii wajji obboleeyyan keessanii wajji adeerran fira keessan hawaasa keessan nama isin jaalattan hundaa wajjin firdoos keessan nama qananiisu rabbi isin haa godhu. Aamiin aamiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.